Ngwino mwene data yesa kwambiki kabutura Imaro yaguteguriye yabutuma wuha. Oh my God. Yeah! Yeah! I don't want peace. I want problem! Mukumwara mu akarara mu nkono mbega hora afise ivyangombwa bikamira kumvugisha ego ngaho dene banigire urumva rero nubwo bana jewe ndi mugufi imbere yawe ndagukunda. Surprise, motherfucker! Hey, lemon parampui. None baba bujuraza umuntu kubisa wariwe. Je no kuvuga Kaka kofu nkubise, ni kofe by'urukundo. Je no kuba ndavuye ko ndagukunda. Ubu fise amamangazini nawo ku isoko y'Ingozi. Wewe fise abantu bandandariza amamodoka. Uravyumva? Nkubone ngo nambaye gucyo bino bihuza. Jewe ndafise n'imangazini jewe ndandaza yiwanje. Fise n'imodoka zibanje bandandariza. Ni gute wewe uza gukubita jewe umuntu utazi? Kuno bita kwa wese ko ngaya kandi siko nanga. Kubwo byiza ntuzi ibintu uri kuri yicira ivyari ivyo. Jewe banyitagagazo boss. Ubwo je byo fise ni vyinshi. Nubwo uguma uduza ibyo binwa vyawe kandi akwereke. Kugira wemere je ndakwemeze. Jewe nubone ngo ndiko ndikagufikanye ndoka nyondeza. None mbarira imodoka umaze kugurishamwo zingahe? ngombe Reka ngwire nuze we. Umaze kugurishamwo zingahe? Akosha. Aba batipe oya umviriza nazijya muzu muzipakiremwo uje mu nawe nazijya mangazini yanje ku isoko na wenyene ebana babandindira na wenyene umubwire atandaze fresh. Oh my God. Sawa nakubise ntabishaka rero nyemeza neza yuko wankunze akandi aho rero je kintu gihari rero ndumva yuko wankunze sivyo ndagukeneye mu isi imbere cyo tuvugana nta kibazo uravyemera kuzoza navyemeye okay chomoka rero bye igendere gaje nubwo ndika gufi jewe ndatomeka ne batomeke God have mercy. wewe nibyo urabona wambaye impeta utagira umugore Je mugwe namufisa abwa n'amakuru. amakuru utanagira n'umusiste hera nta musuma wumvise ehe nitsina timana nguyu Oh my God. Oh shit! Surprise, motherfucker! Safi twatwa bana uci usamara oya urumva hari ukuntu umunwa uhengama ukihenda mu kugira ngo ugasanga wasomye umugenzi utabeshe kubera ndakumbuye wallahi imisi ni myinshi nawe ufata nka umenga manje cyona ndakwemera mu bugenzi wetu ufitanye wallahi yego uri wa mbere no kuri kwimana cyona nje yumfashe nyene numva nyine banele aragucufatira mwe nawe urareze cyane kuri kwimana we mu bugenzi bwanje nawe n'izina ry'Imana cyane kandi umuntu ufitanye ubugenzi nkawe kandi ubugenzi bwanje nawe nkese ni muzika yabuhera
kuri kw'Imana rero kunkunda jewe n'ukuri kuma jewe kunda kwemera ariko sindakunda urukundo rwa nyago nyene n'ubugenzi turabajama kuko ndabizi ndakunze urukundo rwa nyago yamusheri wariko aca tubiva kandi ari umuja je nyene mani sheri wanje uca kumongora uri mugufi nawe ni muremure ya ndabizi nyene abantu barebare babigenza je bashaka ngo bomonda ngo baravye hasi ariko nanje witonde uje abantu bagufi bagira gukomera yoca gutera nawe gashupa imibiro binga ati imibiro binga kandi uriyemera ni imibiro 102 n'inusu n'igice wewe nta nirobo wewe cyo twareka ibyo tuvyihoze ibisigaye we tuganire ku bindi nk'abantu babajama turashize none numva rero ndakubwiye harakuruka tumaze igihe tutabonana ndifuza ko je uzoze kunda ndabe muhira tuyage tube turacata turyosha tabesha yego nakese ore ngo ni ryari wewe rero fata umunsi tumve kabasha hirya yejo uzoze tube turayaga bimeze neza nubwo washaka no kumugoroba uze kuze jewe rero nakira muri saro canke hanze jewe kubera erega wewe none wewe uba waje mu cyumba canje witwajike erega nakipe wewe gusa urakira kuza nta ngorane wepo ntaribi ai rero kanyo kanyo nawe jewe bita kanyundo sipana kanyo kanyo nakawe we kanyo Oh my God. ahubwo mva inyuma ndagutabira God have mercy upon us. nisanga mu rupangu nawe uravuga naye kubise ngo umutwari wugiru ume avantage yo guhagarara ukuboko nakoti hasi nza numva bamaze kugakata ndagese icangangura gucanga wewe vuga tingo ndavye ukundi kuboko yuko kwagize uko usanga ni depa nagize wache bakunoba uye nanagenda ku sha abwo bajya bagabo ushobora gusanga n'inyeshamba abo bagabo vuga uko cyo kose none rero reka nakubaza ara ku rufunguruzo rwabo cyane mwebwe bariko twugurutse wanje ngesha none ubwo baba office weta no bariko twugurutse cyane ko kugurura yego ushobora gusanga nabo bana reka suru mari si ijya gufara iryo guru suru Oh my God. none bantwaye ukuboko baca bantwara n'ifungu niwe wumva wumva tari kiroko ikasi tugiyica reka tugice kugira ngo sawa we bomoranje reka nurungubi simenda ribomora genda ubomore reka naribomore je kugira ngo tugire intunzeye turomuko aho tujya muno munsi genda ubomore mugabo nubomora ijisho byawe je mbere manariga kwica wewe gusa beti wewe bazona kwica koshwa none bikinga ibikorwa by'iwanyu umva muja no kunukira muhira nta byinshi dukeneye kanyunda ari anyunda ba mwisoko sibo bamudandarira inyundo ziba mwisoko ngana nyundo tudandaza amudandariza aramudandaza mu isoko none wavuze iki si nyundo yabuze ivyo yadukoreye muri kuravuga nk'uko ese ningana yashagiye kumpenda nanifitiye umuhungu ashaka kuntwara two kwibaniye neza wepete reka cyase kuguruka none nka mwebwe rero bakobwa nuko ikimara bongeye no kuntera banza mumbwire ikintu kibo cyabagenza ngayo iwanje ariko yakoze ntabyibona nibyo nakoze mbona none wowe wemerereye iki nemerera iki hari nta ndorugero yaranyishe nabwo ni wari ufise bwo kuja kwanga none wewe wavyemerera iki wewe na munsi ntitugusiga muganga ni munsi ni muca munjana he iki rindira no bane bane bwire mwene wacu no banzu rindire no
we urara we John Cena wekiko ubanza utenyere ari wagikobwa we none we Wewe dusezere mwene wanyu hamangena ndakujaye je ndagusiga sa unjana hehe umugabo nta n'isoni ufise wewe sindamusiga umusiga yaguteye inda rabagiye ufise ukuntu ingana ndiriza umugore yaje kundondera hari ico yabuze iwawe yabuze ubu namuhaye imiti yo bwaze ko mu ntari wanyu umufatiye ubaza ngo urose ba boss ahubwo nta namakuru urose abasore amakuru n'amatangazo biri kuri yari yarose umwana w'imyaka amakuru n'amatangazo biri kuri radio iwanje ahe none mwese maje mu mutirana nayi sheri shushu-be uragashira amenyo ibigori vyeze none ni gute bari mbashira amenyo uza kundondera uribuka umunsi nkubita urushi ndiko ndaja kukuvugisha sheri kuva ryari kubitwa n'inda yawe yaranankubise urushi kuva ryari kubitwa n'inda yawe ukumutahe waje nahonye wonyine uvuga gute kandi ndawe wonyine je iyo wewe ndayemera wewe iyo wewe ndayemera gute iyo wewe ndayemera uribuka amahera naguhaye wewe n'amahera amahera naguhaye wewe n'amahera wamaye niyo ivyo namubwira ariko ndamubesha ugenda abe yuko yoma ku mahera yiwanje wamutagatishije ku mahera yiwanje muri mwese ndayanicewe kandi ndayani namwebe jewe kunyemerera nka jewe uranze Wacha kunyemerera nka jewe uranze ndakoze none uri iki nta makuru ufise rega mu karanyanya rega abanze hafi banze muhave ninde bamene umutwe na muri bene wa abasangiye turamusangiye mbiza ndababwira uwo basangiye si wewe nimwese mumfashe kubera inda nukuri kwima hamenye mfise ni yandi kubera inda haburi iminsi nkaje ngo mvyare umviriza ndababwira haburi iminsi nkango mvyare umviriza ndakubwiye wa mugabo wambwiye ngo naje kukurondera kubera iki naje kukurondera kubera umucafu washize mu nda n'ikintu nakurondere nimba ari ndiriyo nimba ari umucafu gene none wiyo tukure n'umucafu ndagira ruhoze z'imicafu wewe ubujaho ntenda y'umwana ushaka gutera n'inda z'imicafu wewe no touch me akurushaje nyene ku mwana wiwanje jewe ibyo byose biriko biba kubera wabariye wenyene ahiyuma ko jewe biba byagiye mu none basi utamugiriye benda kubazeshe nk'uyu mukecuru wamutoye bigenze gute jane umukecuru ni bibi wawe nta n'isoni ugira rero simvaha ubuhoho bimwama w'igihugu twabaye batatu ubona uducika ubona umviriza muranyumva rero murako umugabo yadutesheje agaciro reka tumutware kubera navyo ntazo zarafyira imana uko gateruka jane ubuhimbiri gateruka jane erega hari ibyo nibirisenye baranjanye niba kujane na kare wabariye wenyene urakaje dama